Tunia hi iga kihoulim khom kit diuva kadei chu na, Meitei pa hin eiho thu asei in na, Kukite hoiya pat a hung kipan ham ahilou le ipi tribe amasanga chu ipi ahi ham ti ho jouse chu, Meitei ho, Meitei ten eiho sangin hejo uvin na. Tia chu, chu thu pen chu kahin sei ding tin. A video hi koi ding kati le, a video hi sao val ding, a video hung sao na kathusei na hung sao kit ding na. Hijeh a video hi kahin koi lou ding, ama lim hi kahin koi ding ahi na. Ama lim hi kahin koi ding la pat a chu, ken ama thusei pen hi kahin sei ding ahi na. Ipi le, hiche hi video pen hi ve talouvin, alim bou kahin koi ding ahitan, tuhin sei tam talouvin na. Ahi khat, athusei na pen chu, pen bou chu kahin sei ding, kahin ledoh ding ahitan, hijeh chun, bul a pat a top chan a eina vetpi ding kiti chu ban le, ka channel hi subscribe nailou hon lungset tah in subscribe piu. Nangnin thusot jing peh ding kiti min, tulai hi gasei ding view ho le, subscriber ho ha kal tapoi na. Tulai hi angainom lou nahiu tam, ahilou le ipi hitam na kahe tapoi jongle. Tuni chan geiya, mi tampin ve hijongle lhomcha cha in eina vetpi ho jouse chunga kipa thu kahin sei, tuhin ipi le, video chu ana pan pai den, ana sei pai tau ta. Hin na, Thadou student in kum masa chun Thadou chu Kuki ahipoi. Hoima kibe lou ding ahi. Kuki noiya um jong akihi, hipoi ti hi. Na, ban kina seina hin, Kuki toh akidou ahin Meitei hon confuse achi in, Thadou jong Kuki hilou ham, Thadou jong Kuki hilou ham tiu hi na. Tua hi, hiche kasei nom chu Vaipo hon any Kuki tribe hi, ladoh uvin ti chu ahin, hichea Kuki kiti hi gelkhoh ngai ham kati in 1949 September 21 a chu merger agreement na, merger agreement sign na kibol, bol ahin ati hin na. Umdan chu merger agreement sign chu 1949 kum a chu ana bol ahi na. Cha sei kit na hin, October 15, 1949 a India a kilalut jou a nunga Manipur a Scheduled Tribe koi koi ahi dem tin order ahung suh chun 1951 a chun, tribe thum bou ahung suh in, group join ahung suh in any Kuki tribe. Cha seina hin na bana sei kit na. Any Naga tribe chule any Mizo tribe tia thum bou in, ahin koi uvin. Kaka Sahib Committee chun tribe 29 ahin photchet ta 1953 chun. Chuin 1956 chun any Naga tribe, any Kuki tribe chule, chu ladoh in aum tan, any Lusei vang chu ana ladoh pouvin. Hichea tribe chu 29 bou ahi tan, ajo a Thadou student in Thadou chu Kuki ahipoi tia asei chu tuchung gal a bou kihe bang tobang ahin la hilou ahi. Kuki kiti min hi continue bolnom gampam a kipat hunglut amaho, phung le chang kibahpi Thadou a la kipe theilou. 1987 masang chun committee khat anei uvin Manipur Kuki, ti hin, Manipur Kuki Tribe Recognition Demand Committee akitin, ti hin na. Chuban la seina last pen a, hiche committee in center a memorandum ana pelut tan ahi, ti hin na. Umdan hi center a memorandum ana pelut ahi tan, ana pelut ahi tan ati hin na. Abul a pat a, kasei dan chu nahet them soh kei ding u hi katahsan na. Akicheh lou um jong le, nei ngaidam un lang, ti chu ipi ham en lang, ipi ham, thu hi neokhat ga kingai a, chuban tale, ipi ham, bahama ga kimat tua hung kisei hin na. Cha chu kasei khel um jong le kingaidam tiuvin, kasei kha um a le, eiho a dingin aphalam joh in kilau tin ti chu tunia, video kaga sem thei hi chan chu hitan tin, abul a pat a eina vetpi ho jouse chunga kipa thu kahin sei in tun video chaina khat jong ana sem tau tin na, ahi jong le tunia dingin video chu hichan chu hitan tin, phat dang kit dang le video in ana kimuto khom kit tau te. Ahi jong le nabon un nadam seh un lang Pathen in eiumpi jing tau hen o.